Саха сиригэр төрүччүнү үөрэтии государственнай таһымҥа таҕыста. Бу туһунан былырыын Хабаровскай куоракка ыытыллыбыт Уһук Илин генеалогиятын кэмпириэнсийэтигэр бэлиэтээтилэр. Саха сирин бу хайысхаҕа ыытар үлэтин холобур оҥостон Россия бары эргиэннэригэр тарҕатарга сүбэлэстилэр уонна бу саҥа үүммүт сылга төрүччү пуорумун Дьокуускайга ыытар буоллулар. Ол аата биһигини саҥа соруктар күүтэллэр. Төрүччүнү үөрэтии саҥа соруктара диэн тиэмэҕэ күндү көрөр бүгүҥҥү биэриибитин биһиги туһаайабыт. Бүгүҥҥү биэриигэ бэйэтин төрүччүтүн үөрэтиэн, билиэн баҕарар киһиэхэ ханнык саҥа кыахтар үөскээбиттэрин уонна өссө ханнык саҥа условия тэриллиэҕин туһунан биһиги быһа эфиргэ кэпсэтиэхпит. Онон быһа эфиргэ үлэлиирбитинэн сиэттэрэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү тиэмэҕэ сыһыарын эһигиттэн көхнө буолаҥҥыт кыттыҥ диэн ыҥырабыт. 42 38 97 уонна 8 9 14 279 22 62 диэн быһа эфир түлүпүөннэрэ. Онон төрүччүнү үөрэтии саҥа соруктара диэн тиэмэҕэ бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Эппиппит курдук бүгүн биһиги бэйэтин төрүччүтүн үөрэтиэн, билиэн баҕарар киһиэхэ ханнык саҥа кыахтар үөскээбиттэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Онон бүгүн ыҥырыллыбыт ыалдьыттарбытын кытта чаас устата быһа эфиргэ кэпсэтиэхпит. Онон сэргээн көрүҥ. Бүгүн биһиэхэ кимнээх ыалдьыттыыллары билсиэҕиҥ. Афанасий Семенович Владимиров, Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, Судаарыстыба тутулугар уонна сокуону оҥорууга сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ, Саха сирин төрүччүтүн общественнай-научнай институтун бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ. Андрей Савич Савинов, Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет философияҕа кафедратын сэбиэдиссэйэ, бырапыассар, философия билимин доктора, Саха сирин төрүччүтүн общественнай-научнай институтун бырабылыанньатын чилиэнэ. Петр Васильевич Румянцев, Саха Республикатын национальнай архыыбын дириэктэрэ. Үтүгэнэн Василий Борисович Борисов, Саха сирин национальнай библиотекатын дириэктэрин солбуйааччы, педагогика билимин кандидата. Уонна Константин Ильич Аргунов, Саха сирин төрүччүтүн общественнай научнай институтун дириэктэрэ. Дьэ, үтүө Бүгүн оттон биһиги төрүччү туһунан дьоҥҥо кэргэ кэпсээр ырдатаары, ханнык үлэлэр ыытыллалларын билиһиннэрээри студия түмүстүбүт. Онон атах тапсаларын кэпсэтиэххэйиҥ. Ото ити былырыын төрүччүн үөрэтиигэ бэлиэ сыл буолан ааста диэн киирибитигэр этэн бэлиэтэн аастыбыт. Художественнай таһымҥа таҕыста диэн уонна оттон ону кэмпириэсийэҕэ билиннилэр. Төрүччүн үөрэтиигэ сүрүн ситиһили харыныктарый диэҥҥэ буттан бастакы түһүмэхпит ириннэ. Тохтуоҕуҥ, хана үлэстиэҕиҥ. Үтүө кэһэ буоллун, күндү көрөөччүлэр. Бастан туран, бу кэнники сылларга общественнай тэрилтэлэр, олохтоох дьаһаныы, научнай институттар, туох баар министерство үлэһиттэрэ, депутаттар күүскэ түмсэннэр бу үлэни ыыта сылдьаллар. Оттон аҥаардас бу кэнники эрэ сыл буолбакка, холобур, биһиэхэ иккитэ съезд ыытыллан турар. Төрүччү съеһэ. Ол курдук иллэрээ сыл икки съезд ыытыллыбыта, онно делегаттар резолюция ылыналлар, тугу оҥорорбутун ол резолюция иһинэн билигин үлэлии иһиллэбит. Онон бу ааспыт сылга биһиги делегациябыт ити Хабаровскайга баран кыттыбыта, хайдах Саха сиригэр бу төрүччүнү үөрэтэргэ дьүүллэһэн, көрөн, атын субъектары көрөн бэйэбитин тэҥнээтэхпит. Хабаровскайдар сүрдээҕин өхпүттэрэ. Бу эһиги үчүгэй баайтык түмсэн үлэлии иһиллэр эбиккит диэн. Туох баар бу үөрэх министерствота буоллун, ыччат министерствота буоллун, культура министерствота буоллун, аны туһунан манна сүрүннүүр тэрилтэлэр буоллахпыт бу архивпыт, национальный архивпыт уонна библиотекалар. Билигин бэйэтин төрүччүтүн билиэн, билиэн, үөрэтиэн баҕалаах киһи холобура аҥаардас архивка баран эрэ үөрэппэккэ нэһилиэккэ библиотека кэлэн үөрэтиэн сөп. Ол иһин Бэйэтин нэһилиэгэр. Бэйэтин нэһилиэгэр. Оттон он ааспыт сылга итини дьүүллэһэммит холобура Ил Түмэҥҥэ анал төгүрүк стол ыытпыппыт. Онно кэпсэтиигэ бу Ил Түмэн иһинэн ханнык программа киирэрбитин, ханнык закоҥҥа бу сөптөөх условия дьоҥҥо-сэргэҕэ тэрийэрбитин дьүүллэспиппит. Ол аата билигин оттон аны Ил Дархаммыт буоллаҕына бэйэтин этиитигэр этэн турардаах. Холобура бу биһиэхэ Саха сиригэр төрүччүнү үөрэтэргэ туспа анал условия баар буолуохтаах. Ол иһин ити ити билигин сөпкө эттигит, государственный уровень таһымҥа биһиги бу таһаардыбыт. Национальный архив өттүттэн истиэхэ, Петр Васильевич. Сүрүн ситиһиилэргин холобур туохха тохтууҥ этэй бу кэлиҥҥи ыллары тэҥнээн көрдөх. Билэргит курдук төрүччүтү оҥорууга сүрүн олук олугунан булбут документнэр биһиэхэ национальнай республикабыт национальнай архивыгар харалла сыталлар. Ол курдук 10 үйэ сүрүннээн 19 үйэттэн 25 үйэ 25 сылларга дылы харалла сытар документнэр бааллар. Ол курдук 10 үйэттэн ревизские сказки, ревизские ревизские суруктар диэн ол аата буоллаҕа уруккута түһээн түһэригэр, налог түһэригэр, ясак түһэригэр подушная перепись диэн. Ону барытын перепистиирдэр этэ. Онно ыал аҕата, онно ыал чилиэннэрэ барыта кыыһа, уола, дьахтара, эр киһитэ, баһылыга диэн барыта киирэр уонна саастара ыйылла сылдьар. Ити ол иһин уннахсы сүүйтэҕэ биир саамай кырдьаҕас саамай документнэр буолаллар. Так, ол кэнниттэн 19 үйэҕэ эмиэ бааллар Ривизский сказка диэн 19 үйэ үрдүнүтүгэр бааллар. Онно эмиэ ити сибидинньэлэр эмиэ харалдаталлар. Так, 1897 сыллаах, 1697 сыллаах российская перепись документнары ыталлар. Ити ол кэнниттэн эмиэ барыта буолбатах толорута суох переписьтэр эмиэ бааллар. Бу география да өттүнэн бары улуустар, бары улуустар буолбатар даҕаны маннык бааллар. Уонна 1917 сыллаах эмиэ Российская империя буолбут сельскохозяйственная перепись, ити улахан перепись бар. Итинник туохтара элбэхтэр булабыт. Уонна 1946 сыллаах Советский Союз бастакы перепиһэ. Итинэн биһиэхэ харалла сытар документар инэн бүтэллэр диэххэ наада. Оттон биһиэхэ сылбыт турбута диэн ити читальный залга ааҕар залбытыгар дьоннор чинчийээччилэр бары интеллигенттэр сылдьар эттэр. Онно сороҕор баппат да буолар эттэр. Биһиэхэ миэстэтэ аҕыйах буолан уочарат курдук буолар этэ. Онон сибээстээммит биһи буоллаҕына бу аныгылыы тугунан диир методынан оцифровкаҕа киирбиппит. Онон баар докуменнары барытын оцифровкалааммыт, былааннааммыт. Билигин чэ хаалда бу 1997 сыллаах докуменнары перепиэппитин цифровкалык илдьэбит уонна уонна исповедные ведомости диэн эмиэ церковьтар докуменнары. Өссө главный документ биллэн турар ол церковь докуменнары, метрические записи, исповедные ведомости. Итер бары оцифровкаланнар уонна Самый үчүгэйэ диэн биһиги саайпытыгар автоматизированная информационная система электронный архив диэн рубрика бар. Ол онно барыта цифровкаламмыт документтар барыта онно туохтар образтар онно электронный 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 виде диэхэ. Баалар онно билэллэр дьоннор дьиҥинэн ити иккис съезд кэнниттэн дьон иннэ улаханнык өйдөөбүттэрэ. Үлэтии үлэ барбыта. Ну, улахан үлэ барбыта. Онно ол кэнниттэн дьоннор үөрэннилэр. Биллэн турар ити хайдах биһи ол сайыппытыгар эмиэ инструкциялаахпыт. Уонна бэйэбит эмиэ үлэһиттэрбит мастер-классы уонна туохтары семинардары ыыталлар. Хайдах ити докуменнары туһаналлар туһунан тустар онон дьоннор наһаа биһирээтилэр уонна наһаа үчүгэй оннук ахтыылар бааллар. Ол туһунан онон дьон уже үөрэнним. Ол туһунан сиһилии кэпсэтэн диэхпит бүгүҥҥү бэлигэ библиотека түттэстиэххэ Василий Борисович. Антон библиотека өттүнэн дьиҥэ боростой. Бу тэрээһин антон опсанан төрүччүтүнэн үлэбит аҕаламза Ян бу Константин Ильич кэлэр биһиэхэ библиотека. Онон бу библиотекалар арыы туспа тэрилтэлэр, атын тэрилтэлэртэн этэх. Холобур, улуус атын Саха сирин үрдүнэн барытынан баалар библиотекалар. Бу кэмҥэ ахсааннара 504 улуус аайы ол кыра нэһилиэк да буолун барыта бааллар. Ону Константин Ильич кэлэн этэр буолла. Бу маннык үлэлиэхпит наада, бу маннык төрүччү диэн баар. Бу баһаалыста улуус библиотекаларыгар үлэлиир коллегаларгытын баһаалыста ыҥыран, биһи кинилэри үөрэтиэхпит, онон бары баны бииргэ үлэлээммит, үлэлээтэхпитинэ кыайабыт диэн биһиэннэ кыттысыппыт. Ол кэнниттэн Петр Васильевич бу архив, национальный архив. Этэр бу документтар бааллар диэр. Оттон били сыпыраҕа көһөрүллүбүт документтар. Бу балары ылаҥҥыт электронный библиотекатар киллэрин дииллэр. Биһинигэр. Ону киһи барыта кэлэн ааҕарын курдук дьэ. Материалларын биһиэхэ биэрэллэр. Биһиэхэ бутан барыта ол хайыыр. Каталогизацияны ааһар, хайыыр, оҥоһуллар уонна саайбытыгар тахсар. Полный буолар на нуччалар таххантан книга выдачи хаста арыйан көрбүттэрэ диэн, хаста холобура архив докуменнарыгар киирэн көрөллөрө диэн статистиката баһаам. Ол иһин дьон ол иһин дьон интэриэһиргиир дианыбыт. Ол били улустан улус көрүлэр коллегаларбыт эмиэ барҕа махтал. Бу биһитэрээһимдэр кыттыһан маннык күс көрүллэригэр ама таһаарыы 1927 сыллааҕы перепись эһиэхэ барбыт да? Баара. Цифрованный. Ону холобура билим ханнык эрэ нэһилиэк библиотекаҕа киһи киирэн бээтин төрүччүтүн холоро 5-6 көлүөнэни сразу билиэн сөп да? Билиэн сөп. Именно, именно. Архивка барбакка. Ол Леникка сыллаах би кытта туох соглашение түһэрбиппит. Онно кинилэргэ барытын биэрбиппит. Онно ыллаҕына кинилэр бэйэлэрин бейнаар бунан күүстээх информационнай системалара. Ол иһин буоллаҕына хас биирдии нэһилиэк библиотекатыгар тиийэ кинилэр ол оцифрованнай биһи документарбытын тиэрдэллэр. Онон нэһилиэккэ олорор киһи бэйэтэ библиотекаҕа кэлэн уже көрүөн сөп диэн курдук. Самое главное онно сытар. Оннук буолуо. Ити хаҥа кэм кыаҕа буолар. Бут кэм кыаҕын туһанан ити цифра түркөһүрүү бар булла. Төрүччүнү үөрэтии уруккуттан туорутлагай. Бырыппасар анаат истиэххэр. Туох отон төрүччү үөрэҕэ баар дии саныыбын. Аймакка бүттүүнүгэр норуоту тонтулуга үлигэр хахаларга эмиэ. Ол гынан баран төрүччү үөрэҕэ сүрүн сыала соруга диэн аҕа ууһа көмүскээһин диэн. Аҕа ууһа кэскиллээх буолара, аҕа ууһа сыҥылаах буолара диэн. Урут уонна билиҥҥэ диэри оннугунан оннук таһымҥа сылдьар. Ити баарына ыйыппыккыт дии, бу саха сиригэр биһиги төрүччүнү үөрэтэбит туох таһымҥа таҕыстыбыт диэн. Биһиги ити таһымтан көҥү көтөн киэҥ таһымҥа бүтүн норуот таһымыгар таҕыстыбыт. Ол биллэн турар биһиги бэппитинэн буолбатах, хаҥа үйэҕэ, хаҥа кэмҥэ хаҥа технологиялар, цифровой технологиялар үөскээннэр аҕа ууһун таһымыттан таххан холобура нэһилиэк төрүччүтэ диэн улуус төрүччүтэ диэн, республика төрүччүтэ диэн, норуоттар төрүччүлэрэ диэн, бүтүн Россия норуоттарын төрүччүлэрэ диэн таһымҥа таххаммыт туох да сүрдээх улахан кыаҕа арыйдыбыт. Тоҕо инньэ диибин, тоҕо тахыча Хабаровскай барна бара сылдьаммыт, онно кэпсэтиигэ онно кэлбит үгүс-үгүс бэрэстэбиитэллэр сүрүннээн аҕа ууһун таһымыгар сылдьаллар. Оту биһиги республикаҕа итиннэ олох хабыс саҥа үрдээх үрдүк таһыҥҥа таххаммыт, ол таһыҥҥа таххыбыппыт үрдээх улахан улахан кыахтары биэрэр биһиэхэ. Ол туһунан биһиги инники өттүгэр кэпсэтиэхпит. Межродовые связи. Бу курдук, билигин биһиги биэрибит бастакы тохтобулга барыппыт доҕоттор, уһуйу кэнниттэн эргиллиэхпит, онон дьэ бу төрүччү туһунан сэргэх кэпсэтии буола турар. Эһиэхэ оттон эмиэ бэйэҕитигэр мунаастырыы тылгы пааллары бул, онон үһүс түһүмэхтэртэн биһиги түлүпүөннэри, этиилэри ылан саҕалыахпыт. Онон бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ тэйимэҥ, олох үһүгэр биэрини быһа бииргэ көрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, быһа эпииргэ олох үһүгэр биэриини сэргээн көрүҥ, төрүччүнү үөрэтии саҥа суруктара диэн биһиги кэпсэтэ олоробут. Оттон Саха сирин хас биирдии олохтооҕо, улуустар, нэһилиэктэр төрүччүлэрин оҥороллоругар сөптөөх условия тэриллэр диэн бу бастакы түһүмэххэ биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэн аастыбыт. Оттон бу түһүмэххэ ханнык саҥа кыахтар үөскээбиттэрин туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Ол иннигэр билигин доҕоттор биһиги ыйытыкпытын көрүөххэйиҥ. Дьокуускай олохтоохторо төрүччүнү үөрэтиини туохтан саҕалыылларын төһө билэллэрий? Биһиги кэрэспэндиэммит таххан дьон түһэргэттэн ханааларын билистэ. Көрүөҕүҥ. Төрүччүнү оҥорууну туохтан саҕалыыргын билэҕин дуу? Оһуохла. Хаан дунна дьатан гыбыда. Антон билиэххин баҕарааччын дуу? Антон как-то не задумался. Да. Антон поехал возможность баар эбитэ буоллар үөрэниэн этэ Да, конечно. Үөрэниэн этэ да? Ага. Ол хохла. Антон билиэххин баҕараҕын дуу? Баҕарам була. Оо, билбэппин алла. Аты билиэххин баҕараҕын дуу? Билиэхпин баҕарабын аха. Бэйэн аймахтарыныын суох буоллаҕына бэйэҕиттэн хаҕылыаххын сөп. Онтон аймахтардаах буоллаххына эбээлэргиттэн, эһээлэргиттэн ыйытаҕын буо, да? Ну, эбээттэн, эһээттэн аал лук мастан. Антон хаһан эрэ бэйэҕэр оҥостуоххун дуу, хайыаххын дуу, толкуйдана сылдьыбытын дуу, бу миэхэ хайаан да наада эбит диэн? Оскуолаҕа диэн оҥостубуппут, но ол тетрадь уже дьиэҕэ сытара буолуо. Так было бы. Оттон маннык туох оҥороллор древо жизни диэн оҥорон онто сап лабааларына хараатытылааннар урут-уруккатан хас төһө билэргиттэн хаҕылыыгын бул. Анта эһиги бэйэҕит оҥосто сылдьыбыккыттан Оо. оҥостоххутун баҕараҕыт Антон дьиҥинэн билигин киһи тохтуо этэ эдэр диэн холоро киһи санаабат этэ. А так, а так аймахтар оҥороллор буолаахпатта. Оҥороллор. Дьоммут оҥороллор. Ох, отал аймахтартан аҕалаан, эһээттэн, эбээттэн аҕалаан хас да поколениены баран иһэр бу. Аты төрүччүнү оҥорорго оҥорору билиэххин баҕараҕын дуо? Ото билэн аһа биһиэхэ бэйэ дьиэ кэргэммитигэр төрүччүлэр бааллар. Ата иһин думаҕалатабын хайдах хантан саҕалыахтааҕын. Отон аһа ыарахан только итини оҥорор буолуо дии саныыбын. Ити курдук, куорат олохтоохторо төрүччүнү үөрэтини туохтан саҕалыылларын төһө билэллэрин биһи кэрэспэндиэммит туоһуласта. Оттон көрдөххө-иһиттэххэ, үксүлэрэ билбэттэр эбит. Дьэ, мунаараллар эбит дии. Константин Ильич, дьон билиитин таһыма хайдаҕый ити көрөргүттэн? Уонна тугу сүбэлиэтиҥ? Итинник түһэн хаалбыта буолуо. Кырдьык, компетентный ким даҕаны кыайан эппиэттээбэтэ диэххэ. Ол гынан баран итиннэ сөпкө этэллэр. Төрүччүнү олох киһи бэйэтиттэн саҕалыахтаах. Холобура, бу сэттэ уоннаах уоннаах киһи аҕатын эһэтин биэрдэҕинэ 1900 сыллаах диэри билэр. Онтон хос эһэтин биэрдэҕинэ 1880 сыллардаах этэ. Онтон бэттэххинэн сиэнин, оҕотун, сиэнин, өссө хос сиэнин киллинэ бу кэллигэлэр бу тэтэллэрин курдук 1926 сыллар Пирепскэ тахсан кэлэллэр. Бочоҕуна Ол иһин төрүччүнү оҥостуу ити эдэр ыччаттар эттилэр, мунаараллар, конечно, ол иһин хаһан баҕарар ким баҕарар наар этээччи мин төрүччүнү төрүт хайдах билбэппин диэччи. Ону ыла аҕа саастаах дьоннор инньэ дииллэр. Оннугар сорох бааллар. Ол гынан баран киһи бу аҕа саастаах киһи эттим дии хос эһэтигэр диирин дуу эһэтигэр дуу биэрдэҕинэ аптайдаах улахан үчүгэй информацияны ити киһи илдьэ сылдьар. Уонна Көбүс көлүөнэ бэйэтин оҕолоругар сиэннэрэ, хос сиэннэрэ биирдэн эти бэйэтэ биэс-алта көлүөнэ тахсан кэлэр онно боруобуна ити перепискэ тиийэллэр. Ол иһин төрүччүнү оҥостонтон ити баҕар кырдьык түһэ быһыылаах. Ол гынан сүрүннээн этэллэр билиэххэ наада дииллэр дии Ол иһин буолан бу төрүччүнү үөрэтии билигин биһи республика таһымыгар дьиҥинэн сүрдээн бара турар. База данных биһин иһин төрүччү киэн улуустарын бу институт иһинэн син балай да кэҥээтэ. Ону холобура маннык билигин уже профессиональный игры курдук буолла. Хаама дьэргини көрөн баран ити киһи база данных киирбитэр киирбитэр итик хаама сылдьар киһи. Ону холобура биэс толтоту киһини тохтотон ыйыталаһа илдьибитим дьээбилэн. Онно олону үс-түөрт киһи баар этэ. Онон иһин хас түспүстүн булбутун иһин бир сүрдээх ити төрүччүнү үөрэтигэ өссө көмөлөөн биһи сахалыы өрсөр аспаанньаларбыт наһаа үчүгэй киирэ сылдьаллар онтукаларын ол дойдуларын бэйэлэрэ айаллар. Биһиэхэ суругунан ыйытыы кэлбитэ көрө биэриибит көрө биэриибитин көрөөччүбүт көрө олорон эппит сорох дьон айыргыыллар эбит ити урукку өбүгэлэрин олохторун хасыһалларын биле ол иһин билэ сатаабаттар диэн баар итиннэ холобура эһи туох дии саныыгыт Ити айырҕаһын диэн урут миэхэ эмиэ бастаан этэллэр этэ эн хайдах баран хаалбыт дьоннору барытын хостуо диэн аньыылаах аттаах буолар буолуо диэбитин гынан баран итии сиһи киирдэххэ дьиннээх бу төрүччү биһиэхэ сахаларга бэйэбитигэр генетически киирэ сылдьар өбүгэлэрбиттэн кэлбит харыстабылбыт биэнэ. Ол иһин тылы харыстыыр курдук бу этэргэ диэри бэйэбит төрүччүбүтүн олох күүстээхтик билиэхтээхпит. Ол биллэхпитинэ киһи эппиэттиир бэйэтин мин кимминий диэн боппуруоска эппиэттиир. Мин кимминий диэн курдук мин коллегаларым этиэхтэрэ. Андрей Саввич инньэ? Өтөчи айыыргааһын диэн буоллаҕына дьигинэн оннук буолбатах. Тоһуйтахха хахалар биһиги тыһын 937 сылтан төрүт өбүрү таһанаабыттан айыыбыт үөрэҕиттэн тэйэн хаалбыппыт. Инньэ гынан билбэппит элбэҕи бап буолан, элбэҕи билбэт киһи туохтан барыттан куттана сылдьар уонна на всякий случай дьэ аньыы диэн буолар иһэр. Оннук буолбатах. Өйдөбүлүн билбэккэ диэн. Өйдөбүлүн билбэттэр буолар. Аны итиннэ ол бу мин сөпсөһөбүн итиннэ. Оттон биһи бэйэбит бу инники көлүөнэ хайдах доруобуйата туруга бэйэтин биги туруга сүнньүтэ барыта баар буолуохтаах. Оттон улахан үчүгэй мастар хайдах хиристээхтэрин утуктаахтарый? Тураллар бытта тылга да туохха да бэриммэккэ диэн. Ол курдук киһи оннук билиэхтээх. Инньэ туох да айырҕаан суох. Инники көлүөнэтэ доруобай, чэгиэн, олох чэбдик буолуохтарын курдук итиннэ бу төрүччүнү биллэххинэ оннук буолар. Вот это этэбит хаҥа ото билиҥҥи кэм кыаҕынан сыыппара көһүү буолла диэн. Ото билигин холобура тэйиччи олорор киһи дьиэтигэр олорон эрэ элбэхтик барбакка кэлбэккэ хайдах бу үөрэтэн билиэн саҕалыан сөбүй? Инньэ киһи тугу сөбэлиибитий дьэ бу ылсан ылсыан баҕарар эрээри толлор туохтан эрэ Холобура Уус Маайаттан киирбит хайдах. Төрүччүн билэбин диэн. Добур бастакытынан нэһилиэк библиотекатыгар олорор киһи нэһилиэк библиотекатыгар тиийэр. Онтон бастаан ол 1920 сыллааҕы перепиһи онно бар буолар. Ити дьон бары бастаан онтон саҕаланар. Тоҕо диэн ол кэнниттэн кэнники биэрдэттэх дикэлэр уонна туох диэки былыргы диэки түһэриҥ онтон барар буоллаҕа дии. Онтон ол кэнниттэн дьэ ол бастаан ол дьоннортон саҕалааннар дьонтон чинчийии барар. Онно буоллаҕына урут биһиэхэ холобур бэйэлэрэ читание залы кэлэр буоллахтарына билигин кырдьык ыраахтан олорон сыыппара көспүт докуменнары көрөллөрө ордук тоҕо диэн биһиэхэ читание залга даҕаны оннук докуменнары уже уже биэрбэппит эргинэн хаалаллар былыргы докуменнар ону быстыахха наада онон уже илиигэ биэрбэппит этиэххэ наада онон сибээстээн барыта билигин кырдьык сыыппараҕа көстө удаленный доступ Ону холобур этэбит биир сайтаахпыт национальный архивка национальный библиотекаҕа сайт баар онно киирэҕин киирэн бараҥын онтон сразу туохтан булан ылаҕын рубрикабытыгар киирэн аисалар диэҥҥэ киирэн эбэтэр бу библиотека рубрикаҕа туох диэн библиотека сайтыгар киирэбит онно билет туох дьиэбэр олороммун дьиэбэр олороммун илим диэн маннык көдьүүр туох бар Аны семьи Якутии диэн баар. Аны баттаатын тахсан кэлэр, ити биир өттө. Онон чэ хатаммата хайдах эрэ буолла, аллара арый аллара түһэн, аны тематические коллекции диэн бар. Онно баттаатаххына эмиэ онно туспа бэйэлэр хомуллаа дьоллор. Онно бу вопроска бу холобур Петр Васильевич хайаабыта национальный архив эрийэр онно этэр. Ити чэ докуменнары биэрдибит, барыта үчүгэй итиннэ баар, гынан баран туох диэбит курдук. Инструкция надо диэн. Бу инне хайдах ыйынньык курдук аха. Оно национальный архив бэйэхэ оҥорон биэрбитэ. Ол эмиэ ити ол докуменнаргытта бииргэ онно хомуллан сылдьар. Онно хайдах көдьүргэ, хайдах оҥорорго, хайдах онно үлэлиэхин сурулла сылдьар. Биир сайтпытыгар эмиэ ол АИСаларга инструкция бар. Хайдах киирэргэ. Биллэн турар онно туох онно барыта документ бэйэтинэн сылдьар. Холобур, 10 19 үйэ бүтүннүүтэ рукописнай, вот илиинэн суруллуу докуменнар. Ону сорохторун кыайан аахпаттар. Оттон биир үчүгэй муннук тиэхэ түгэн баар. Былырыын биһи буоллаҕына Яндекстар кытта эмиэ соглашение түһэрсииппит. Онно буоллаҕына платформа Яндекс поиск по архивам диэн. Оннук платформа бар. Ол онно барыта дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн бүннүүтүнэн хомуйаллар кинилэр. Онно 16 миллионтан тахса диистэр бааллар. Биһиги буоллаҕына үс тыһыынча курдук дьыаланы 500 тыһыынчаттан тахса страницаны диистэри биэрбит ылбыттар биһиттэн биэрдэхпит кинилэргэ. Онон билдер ону бэйэлэригэр киллэрэннэр уже ити искусственный интеллект нейросети диэн нейросети диэн онон уже онно киирэн бараҥын ааккын фамилияҕын суруйаҕын эбэтэр нэһилиэккин суруйуоххун сөп ханна олороллорун оччоҕуна онно бэйэтэ көрдөөн ылан быдан түргэн ону буоллаҕына онно печатнай букванан суруллубута тахсан кэлэр онно рукопиһа суох бүтүн бүтүн оннук ону буттарын онон быдан чэпчээтэ Оннук эдэр дьоннор, эдэр дьоннорго быдан ордук оннук түргэнник булаллар. Бото төрүччүнү үөрэтиигэ холобур оҥостор нэһилиэктэр улуустар ханныктарый, Константин Ильич? Биһиэхэ олох үөрэх өттүнэн нэһилиэк төрүччүтүн оҥорууга бу Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин оскуолата уонна администрацията бииргэ общественнай кытта үлэлээн нэһилиэктэрин төрүччүтүн оскуола оҕолорунан төрүччүтүн оҥорбуттара. Ону таһынан ону таһынан холобура бу Мэҥэ Алдаҥҥа Мэҥэ Алдан Томполуга комиссаров Юрий баһылыка ити кинилэр Төхтүр билигин аны аны Төхтүр бу холобура ким Нюргунович вот ону таһынан ити Чинэкэ Чернышевскай киэнэ үрдээх күүскэ үлэлэһэ дьылла Сунтаарга холобура Аллаҕа нэһилиэгэ үрдээх күүскэ үлэлэһэ иһиттэр Ньурбаҕа холобура биэс нэһилиэк күүскэ үлэлэһэр сөп. Итиннэ холобура этэргэ диэри сорохторго түөттүү тыһыынча кытта база данных бар. Онтон бу Мэҥэ Алдаҥҥар сэттэ тыһыынча. Вот уонна Хачыкааттарын? Аны хачыкааттар бааллар. Мэҥэ Хаҥаластар дьиҥнээҕин хас биирдии оскуолаларыгар районоларын нөҥүө бэһис иккис пятилеткаларыгар уже оскуола оҕолорун оттотугар төрүччүнү үөрэтүүнү күүстээхтик киллэрэ сылдьаллар. Ону таһынан маата бу биһиэхэ хаамай үчүгэйдик бу биһи Кэскил редакция диэн оҕо редакциятын кытта биһи үһүс сылын. Үлэлэспиппит өр буолла. Ол гынан маан үһүс сылын биһи кинилэри кытта оскуола оҕолорун Алта сүүсчэкэ, сэттэ сүүсчэкэ үлэ киирэр. Оскуола оҕолоро суруйаллар. Били конкурс тэрийэллэр. Инньэ гынан бу били семьеведение диэн оскуолаҕа киирбит программа чэрчитинэн ити үрдэ улахан көмөлөөх буолла. Ону биһи кинилэргэ үрдээн махтанабыт. Бу бэйэбит архивпытыгар да, библиотекабытыгар даҕаны барыларыгар ити үрдэ улахан махтал. Нэһилиэктэр сүүстэн тахан нэһилиэк кыттыһан олорор. Дьиҥинэн 400-тан тахан 500 нэһилиэк баар буолла 25 бырыһыан кыайбаппыт пока. Билигин күнү доҕоттор эмиэ тохтолго барыахпыт. Кэлэр түһүмэххэ биһиги бу үүммүт сыл төрүччүнү өрүтүгэ бэлиэ сыл буолуохтаах диэн этэбит уонна туох сүрүн сыала-соруктар бааллары быйыл ону ырытыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха сиригэр төрүччүнү үөрэтии художественнай таһымҥа таҕыста. Бүгүн биһи олох үһүгэр бу тиэмэҕэ кэпсэтэ олоробут. Сэргээн көрө олоргут буолуо диэн биһигиттэн эрэнэбит. Бу түһүмэхтэн саҕалаан биһиги түлпүөннэр ылан саҕалыахпыт. Маныаха эти тохтолго барыах иннигэр Константин Ильич ыйытыы туһаайбытым. Ханнык нэһилиэктэр, улуустар холобур оҥостоҥҥут итиэххитин сөп этэ диэн. Маныаха оттон итиэн Амманы эттиҥ, Хаҥалаһы да эттиҥ, Ньурбаларга да тохтууруттуҥ, уонна өссө холобур кимнээҕи эттиҥ Пунтаардары. Тааттаҕа бааллар холобура. Тааттаҕа тиий Туора Күөл Осипов Олег Дмитриевич бэйэтэ историк баһылык буолан үрдээх үчүгдүк ити төрүччүтүн оҕолуу барбыта. Онно бу хаамы үөрэрбит ким бу ааспыт сылга биһи ити оскуола оҕолорун ортотугар ортолоругар биһити Бүлүү бөлөхтөрүнэн Заречнай улуустарга сырыттыбыт. Уонна Алдан, Нюрюнгри оройуоннара кытыннылар манна оҕолор конкурска. Онно ити биһи Кэскил редакциябытын кытта мин кинилэри кытта кинилэр көмөлөрүнэн сырыттыбыт. Онно нууччаларбыт оҕолоро наһаа үчүгдүк төрүччүгэ бэлэмнэнэллэр эбит сөп. Бу манна ити харыстыга көстөр даҕаны ону таһынан бу шаг будущее билигин эмиэ кэлэн кытыннылар сөп. Ол иһин буоллаҕына биһи үөрэ сылдьабыт. Ити русскоязычнай диэн холобура улуус оройуоннарга эмиэ ити Алдан да оройуона буоллун, Нюрнгри да оройуона буоллун, сүрдээх элбэх оҕо кыттан улахан сүрдээх үчүгэй таһымнаах да өссө билигин ити кэскиллэр истэнэр через шаг будущее московскай всероссийскай маннык таһымҥа аҕыс тоҕус оҕо уже барыахтаах буолуохтаах. Ити курдук. Вот эти бэлитээтибит, эти холобур оҥостор улуустарбыт, нэһилиэктэрбит оскуоланы кытта, улууһу кытта, нэһилиэги кытта биир ситимнээхтик үлэлииллэр диэн, манна хоту эти үөрэх уонна билим министиэристибэтин иһинэн тэнник арааһаттан көҕүлээһиннэр бардахтара дии. Вот эти Андрей Савич этэҕин де аҥаардас бу бэйэтин төрүччүтүнэр буолбакка, улууһун нэһилиэгин киэнин билиэхтээх диэн инньэ санааҕын Оннук ити биһиги ити мин анаан-минээн баарын эппитим бу төрүччү үөрэҕэ хага таһыма диэн уратыта диэн буоллаҕына туох хаан уруу эрэ буолбатах социология ол аата общество үөрэтэр науканы уонна историяга кытары холбостоҕо дии. Ол аата буоллаҕына оскуолаҕа киирээһин тугу ирдиирий? Оҕо киэҥ көрүүлээх истилэр. Нэһилиэгин устуоруйатын хайаан да билиэхтээх. Нэһилиэгин ытык сирдэрин билиэхтээх. Ону ааһан оройуонун, улууһун киэнин билиэхтээх. Ол аата сүрдээх киэҥ көрүү-истии буоллаҕа ити. Ити мин анаан-минээн билиэтэн аһыахпын баҕарым иччи Сатаҕай орто оскуолатын дириэктэрэ Иван Ивановна Шишигина дириэктэрдээн олорор кэмигэр туох да наһаа улахан да барбыт. Онно бэйэлэрэ көрбүттэрэ хайдахтаах туох сүрдээх элбэҕи биэрэр эбит бу оҕоҕо диэн. Ол аата бу үөрэх министиэристибэтэ, орто оскуола министиэристибэтэ оруола сүрдээх улахан. Тойтахха уопсастыба инники кэскилин орто оскуола быһаарар. Атын тэрилтэлэр онно тирэх эрэ буолуохтаахтар. Хомойуох иһин ити оччо-бачча кыаллыбакка сылдьар. Ити кыаллара буоллар, хас ити бүгүн ыйыттылар, уулусса хаама сылдьарбын билбэттэр. Тойтахха уопсай билии суох буоллаҕа ити. Отто орто оскуолаҕа ити киирэрэ буоллар, уопсай культура таһымата үрдүөтэ буоллаҕа ити. Бу хаҥа хаачыстыбата туох диэн быһаччы этэр эйип буоллахха, төрүччү үөрэҕин хаҥа хаачыстыбата биир өттүнэн методология ньымаалдьы оруолун толорор, иккис өттүнэн идеология оруолун толорор. Ол аата ханнык баар уопсастыба кыһалҕаларын барытын итинэн быһаарыахха сөп диэн. Онон сүрдээх кэскиллээх дьыала. Доргубуйа харабыстабылын оруолун. Хааны букуйбатын диттэн. Быйыл от эти биэрэбит иннерэтин харбыппыт Саха сиригэр төрүччү пуоруму ыытыллыахтаах диэн. Манан иһиттэн оттон бу Саха сиригэр ыытыллар үлэни атын эргиэннэргэ тарҕатыы үлэлэрэ барыахтаахтар диэн бытта. Ити пуорум хаһан ыытыллыаҕай, хайдах ыытыллыаҕай ол туһунан баҕалыста. Маарын эппитим курдук иллэрээ сыл съезд ыыппыппыт биһи. Онно буоллаҕына. Биһиэхэ съезпытыгар атын субъектартан ыалдьыттар кэлэр буоллахтара дии. Интэриэһиргииллэр, хайдах үлэ кинилэргэ барарын уонна эти эти киллэрэ турардаахтар. Ити холобура Камчаткаттан биир ыалдьыт кэлэһэллэн Вахрин Сергей Иванович диэн кини этэн турар. Үчүгэй бат күлэлиигит, биһи буллаан эһиттэн хаалан иһэбит. Ол аата ол аата Саха сиригэр олоҕураммыт бу Дальний Восток тугун төрүччүтүн үөрэтиэхпитин наада. Тоҕо диэтэххэ, бу Саха сириттэн элбэх били киһи Дальний Востогу били ыраахтааҕы кэмигэр барытыгар Россия киирэн истэҕинэ онно иһин биир биһиги бу сахалар да буоллун да нууччалар да буоллун иһин биир биир туохтаахпыт диэн. Онон биир связьтаахпыт. Онон туспа форум ыытыахха диэн буолбута. Ол этии резолюция киирбитин Ил Дархаҥҥа тириэрдибиппит. Ил Дархан өйөөбүтэ. Анал туспа оргкомитет тэрийиэххэ уонна былаан оҥостуохха диэн. Ити форум сэттинньигэ буолуохтаах. Бу бу сыл сэттинньигэр итиннэ оттон аҥаардас бу Саха сирэ уонна Дальний Восток субъектара буолбакка Россияттан эмиэ ыалдьыттары ыҥырыахпыт. Холобура, биһиги Россияҕа ити Башкирия баран кыттыыппыт, ону кэпсээппит. Аны общественная палата иһинэн бэйэбит бу үлэбитин эмиэ кэпсээбиппит. Общественная палата салайааччы, Россия общественная палата салайааччы. Онно Госдума депутата бу дьиэ кэргэн комитетын холбуйааччыта кэлэн эмиэ сүрдээҕин сэҥээрбитэ. Ону билигин ити бар биһи үлэбит кэлин ити семьеведение диэн федеральнай программаҕа киирбитин бар онтон да халаммыта буолуо диэн эмиэ бэйэбитин хайдары киэҥ туттабыт. Ол иһин форумҥа оттон биллэн турар аҥаардас бу биһиги маннык бу төрүччүлээхпит, маннык связьтаахпыт диэн буолбакка, бу Андрей Савич эппитин курдук туох идеология барыахтааҕар. Ну, холобура, ити съезкэ доклад ааҕар бар эппитим, төрүччүнү үөрэтээһин патриотизмга кубулутар диэн. Били бэйэбит нэһилиэгин историятын билэбит, дойдубутун билэбит, киэҥ көрүүлээх буолабыт, киэҥ туттабыт. Ол иһин, холобура, родословие это азбука патриотизма диибит. Вот эти атын эргиэннэр диибит биһиги үлэбитин биһирииллэр, оттон атыттарга хайдах үлэ барарый? Тиһэн туга этиэн сөбүй? Раз туох били кинилэргэ родоведение диэнин бараллар да. Эти Хабаровскайдар ыытаннар үксэ кыраайы үөрэтээччилэр, туспа кыра туох общественнай тэрилтэлэр. Хабаровскай барыһыттахпытына онно холобура кинилэргэ үөрэх да министерствота кыттыбат, культура да министерствота кыттыбат, халалта да кыттыбат, бэйэлэрэ маннык энтузиаст дьоннор ыыталлар. Аҕа ууһун, ийэ ууһун таһымыгар сылдьаллар. Ылыргы таһымга, урукку өйдөбүл таһымыгар. Ону манна биһиги холобура ол форуммутун ыыттахпытына, бэйэбит бу республика да иһинэн, баар Россия да иһинэн анал туспа бу төрүччүнү сайыннарарга сокуон ылыныахпыт диэн эрэнэбит. Быйыл туох үлэ күүтэрий? Туох оҥоһуллуохтааҕый? Биһиги саамай оттон бу Афанасий Юрьевич кыттыһабыт. Тоҕо это самый улахан бу датабыт Дальний Восток таһымынан кинилэр субъектарын кыттыһыылаах улахан төрүччүнү ыытыахпытын наада тип форумун. Ол форум ыытылыннаҕына биһиги Дальний Восток төрүччүтүн манна пока өйдөнө иликтэрин диэн эттэххэ даҕаны наһаа улахан буолбата буолуо. Биир кинилэр эмиэ ханнык эрэ таһымҥа тиийиэхтэрэ. Биһи Саха сиригэр Дальний Восток төрүччүтүн оҥорон истэхпитэ биһиги Россияны кытта кыттыһыыбыт 400 сылбытыгар юбилейигэр тиийиигэ биһиги уже үһүс съезпитигэр бу форум 2020 сыллааҕы съезд оттон баҕа санаа баар Съезд родословие Сибири и Дальнего Востока ити форум бэлэмниэҕэ диэн санаалаах. Уонна буоллаҕына холобура арҕааттан кэлэн баран бу илин хоту арҕаа барыыны барыта бу Саха сирэ форпост курдук буолла. Манна кэлэн муста-муста ити Дальнай Востогу устунан тарҕанан ити казактар, священниктар, онноор биһи сахалар кытта барбыттара дии. Инньэ биһи узел курдук оҥорон ылан кэбистэхпитинэ Хас эрэ сылынан чэ тыһыынча икки тыһыынча отутус сылларга этэргэ диэри Российскай даҕаны сийиһэ 32 сылга холобура Биһиги холобура бу Саха сирэ Россия государство 400 сылы киирбитин бэлиэтиирбит да. Оттон Дальний Восток бу Саха сириттэн хаҕаланнаат. Мантан ол Хабаров барар, мантан ол атын Дежневтаах иин барандар биле туох баар Приморьяны, Амурскай облаһын арыйаллар. Ол иһин холобура бу форумҥа ити навстречу 400-летию Дальнего Востока барабыт. Көрөөччүбүт кыттыһар студияҕа истиэҕиҥ туох этиилэр анаалар баалларый? Алло! Алло, дорооболорун. Үтүө Аа, бу көрүскэтер маас кэлэбин. Икки икки сиэскэ иһиллэн турардаахпын. Константин Ильич икки Афанасий Семенович сиэстэригэр. Онно даҕаны вопрос турар этэ. Бу биһи историябытын ото бу маннык нэһилиэктэринэн туохтаан аҕа уустарынан хаалааммыт биһи хантан төрүттээхпитин билиэхтээхпит диэн. Биһи хаҥаластары буолланы биһини татаар тайма диэн төрүттээх ичииллэр, илин эҥэрдэр буоллан хороҕоннортон төрүттээх ичииллэр. Ол буолланы биһиги бу кулаан аммараммыт дьэ ол татаар тайматта төрүттээх дьоммуту, хороҕоннортон, монголларта төрүттээх дьоммуту. Ону хайдах быһаарыаххытый диэн ыйытабын. Өп, нөрө? Манна этиигэ буоллаҕына холобура маннык диэн этиэххэ сөп. Биһиги бары дьэ бу биһи хороттон, эллэйтэн иҥин диэн биһэтэбит. Холобура бу биһи хайа Таатта улууһун краеведтара Пекарскай рукопиһын булбуттара эһэп. Рукопиһыттан ылбыттара, ол рукописка буолла Пекарскай былыр 1909 сылларда хаан бастаан словарь тылдьыт оҥоруутугар сахалар төрүччүлэрин үөрэппит. Үөрэтиэн онон поколение роспись ол ата көлүөнэни маннык суругун ылбыт. Тоойхан итиннэ биһи туохпутугар төрүччүбүтүгэр наһаа элбэх биһи умнуллан хаалбыт ааттарбыт бааллар сөп. Ол онно холобура эллээн уон иккис көлүөнэ сылдьар сөп. Бу ким Өксөкү диэн хаамай кинаам түгэххэ Өксөкүнү киллэрбит сөп. Онтон үөһэ тахсан бэттэх кыран истэххэ эллээн уон биирис уон үһүс көлүөнэ сылдьар. Ол иһин буолан ити биһи наар эллэй-эллэй дии-диибит ити дьэ бу кэпсээммит кырдьык ити эллэй диэн историческай туох мифологическай киһи буолуон сөп тоойахына атын омук киһитэ кэлэн биһи аҕа манна баар бу Хаҥалас эҥэр олорор аҕа уустарыгар кытыннаҕа дии. Билигин биһиги биэрибит өссө биир тохтобулугар барыахпыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Кэлэр түһүмэххэ биһиги билиҥҥи кэмҥэ төрүччүнү үөрэтии туох ураты суолталааҕый? Бу маны тохтуохпут. Бииргэ буолуҥ, ыраатыма. Көрөөччүлэрбит салгыы биэрибитин тохтол кэнниттэн иннин хоту ыытабыт, түмүктүүр түһүмэххэ үктэннибит, онон дьэ бу бэриллибит бириэмэҕэ биһиги ыйытарбыт, интириэһиргиибит өссө үгүс. Маны хоту ити Хаҥаластан Ермолай Еремеевич Скрябин эрийэн ыйытыы туруорбута, Константин Ильич инньэ утан хоруйдаатын, Андрей Саввич не этэрдээххин? Ити итиннэ ити ити вопрос анал үөрэхтээх дьоҥҥо туһайыллыахтаах биһиги ити биһигэхэ туһайыллыбыт вопрос буолбатах. Биһиги боппуруоспут атын буоллаҕа. Оннук диэн. Хөп уонна билигин биһиги доҕоттор өссө биир биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит ыйытыктарын көрөн аһаҕыт. Нааҕар төрүччүгүн билии, үөрэтии туох суолталааҕый? Аллаха наадалаах буоллаҕын. Аймахтаргын билиэхтээххин буола барыллар. Оҕолорун сиэннэрин билиэхтээхтэр. Хас биирдии киһи бэйэтин төрдүн ууһун билиэхтээх буолуохтаах дии саныыбын. Туох дьарыктаахтарын иҥин. Суолтата иһин улахан буо бэйэн туохтаргын, аймахтаргын, өбүгэлэргин билэҕин, бэйэн историяҕын, хааннааххын, хантан төрүттээххин эҥин диэн курдук. Билэр наада буолла диир. Туохпун төрдүгүн билиэххин наада. Оттон билбэтэххин оттон бэйэн хайдах киһи буоларгынтан хайаабаккын диир. Ийэм, аҕам, олору эһээм, хос эһээм, эбээм, хос эһээм кимнээҕий, туохтарый? Хас биирдии саҥа киһитэ онно интэриэстээх туохтаах дьаһаныы. Аймахтарын билэр, бэйэтин дьиэ кэргэнин историятын билиэхтээх буоллаҕа хаан уруутун хантан кэлбитин. Сахабыт сирэ сайдарын туһугар уонна таһын биир билиэхтээх баһа киһитэ. Древо диэн атын ата дьиҥэ наада тоҕо диэтэххэ ата бэйэн хаан аймахтаргын убайдаргын бырааттаргын эн иннээҥҥэ туох ийэн аҕаларын аҕаларайын куду дьонноргун билиэххэ наада буоллаа диэн онон холорол Тоҕо диэтэххэ, тоҕо диэтэххэ, любой киһи сыала суруга диэн бэйэн туоххун семейный древоҕын хайыктааххын буоллаа, салгыахтааххын буоллаа дьэ. Ол бар хаамай туга. Киһи ханаабар сыала олоҕун сыала сыала диэн. Ол иһин бэйэн ол семейный древоҕын биллэххинэ, уна бэйэн оҕолоргор эмэ кэпсээн, иҥнээн Ону халҕаатаххына көлүөнэттэн көлүөнэ. Көлүөнэттэн көлүөнэ. Дети курдук дьон ханаатын иһиттибит, истэргэ оттон интэриэһинэй. Бытты, сүүс киһи сүүс санаа диэбит курдук ти. Быйыл кыайа уһуон сылан бэлиэтиибит, дойдуга өбүгэлэрбит кинилэр холбурдарыгар сүгүрүйэр бэлиэ сылбыт. Маныаха төрүччүнү үөрэтии бу бэлиэ сылга биллэн турар эмиэ хайдах эмэ ураты суолталар диэн киһи бэлиэтиэн сөп. Саха сирэ геройдар дойдулара диэн ааттанар. Байыаннай дьайыыга уон Россия геройа баар буолла. Ити эмиэ мээнэҕэ буолбатах диэн киһэтиэн өйдүөн сөп. Туох барыта хилистээх мутуктаах. Хасыһан көрдөххө, ити биһиги герой уолаттарбыт дьоннору өбүгэлэрэ хорсун быһыыларын эмиэ кинилэр төрүттэригэр этэр диэн киһи эмиэ этиэн сөп. Дии, ону төгүрүччүнү үөрэтэр дьон инньэ туох анаалааххыт? Хасыһан көрдөх. Мин эппитим курдук дойдубутун билэр буоллахпытына, киэҥ туттар буоллахпытына, бэйэбит бу ийэ дойдубутун көмүскүүр кыахтаахпыт. Итиннэ ити мин санаабар биһиэхэ Саха сиригэр элбэх үөрэтии школаларга атын үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр эргин күүстээх үлэ баран турар. Ол иһин холобура мин санаабар ити билигин бу СВО бара турар буоллаҕына итиннэ сахалар ураты. Аны биһи били аҥаардас ол бэйэбит историябытын эрэ буолбакка туттар-хаптар ньымабытын игин сүрдээҕин итиннэ тыйыс бу тымныы томороон сиргэ олороммут сүрдээҕин кыахтаахпыт. Өбүгэлэрбиттэн кэллэҕэ дии. Урут холобура хайдах этэй? Били младенческая смертность дииллэр этэ. Урут аллахай кыра оҕо өлөр этэ да. Холобура мин эбэм ити сэттэ оҕолоох буоллаҕына төрөппүтэ буолла уонтан тахха оҕолу. Ону выживает сильнейший. Онон холобура мин санаабар естественный отбор, ону ити биһиэхэ итинник условия үөскээн кыахтаах бэйэлэрин билинэр уолаттар бааллар. Ол иһин герой буолаллар. Ити төрүччү үөрэҕэ диэн эппиппит. Төрүччү үөрэҕэр буоллаҕына, анаан-минээн үөрэтэр дьоннор этэллэр, бу Россияҕа икки үрдээх улахан охсуу буолбут диэн этэллэр. Ол охсууга биһиги Хахайрын олохтоохторо оччо-бачча Биһиэхэ хайдах эрэ түбэспэтэҕэ били кытыы ыраах олордохпут. Бастакы окко буоллаҕына ити кризис итэҕэлэ киирээһини үрдээх улахан окко булбут диэн этэллэр. Онто иккис иккис улахан охсуу сэбиэскэй кэмҥэ. Бары бэккэ билэбит бидьэ улахан стройкаларга эдэр ыччаты ыҥырааһын буоллаҕа дии. БАМ диибит, Комсомольск на Амуре диибит, Братс диибит, Днепрогэс диибит, Магнитка диибит. Дьон эдэр ыччат эдэр баҕай хаастаах оҕолор барар буоллахтар дии. Иннигэнэ ити дьигинэн төрүччү үөрэҕэр сүрдээх улахан оххуо этэ. Онно биһиги холобура хахайырыгар ити холобура төрүччү үөрэх улахан оххуо ылбатаҕа дии саныыбын мин. Көрөөччүбүт кыттыгар эмиэ тиилээх анаалаах истиэҕиҥ. Алло. Алло. Алло, хобуун да. А, таҕыстыҥ эпииргэ истэбит эйигин. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Уйбаан Турантайап. Санааларбын этиим эрэ. Төрүччү диэн дириҥ ис хоһооннооҕун мин, бэккэ диэн билэҕит. Бастакытынан, государственность тыл киирбитэ үйэ чиэппэриттэн отто. Болҕомто суох. Иккиһинэн, өскөтө биһи тылдьыты 14 тылдьыттаах буоллахпытына, бу тылдьыппыт биһиэхэ бэрээдэк быһыытынан киирбитэ саха тылыгар үгүс тыллар мэһэйи үөскэтэллэр. Инэн наука бэйэтин ошибкатын көннөрүөн наада. Үсүһүнэн, өскөтө биһи национальнай колориппыт суох буоллаҕына, эдэр ыччаттарбыт кэнэҕэски өттүгэр олору тылы үөрэтэргэ сүрдээх уустуктар баар буолуохтарын сөп. Төрдүһүнэн, онон сиэстэн манныгы түмүккэ этиэхпин баҕарабын. Биһиги бэйэбит тылбытынан, тыл бэйэтин тылынан саҥарар буоллаҕына төрүөччү болҕомтоҕо ылылыннаҕына күүскэ сайдыытын мэктиэлииргэ наука. Күүскэ үлэлиэн наада этэ буоллаҕа дии. Уонна сулбурхай оҕусу билиэххэ наада. Бу оннук үөс иэппэринэн бардахпына биһи аары бытаарабыт. Иэн алыргыт. Сөп. Иван Лаврентьевич иһиттибит. Итиннэ бу Афанасий Иванович биле сокуоммут барыҥа диэн дии. Бу ааспыт сылга биир улахан биһи событие буолан ааспыта дии. Ил Түмэҥҥэ холобура төгүрүк остуолга биһиги билбэттэн тахха статьялаах төрүччү сокуонун харыстыыр, төрүччүнү харыстыыр сокуон барылын киллэрбиппит. Ону билим пока Ил Түмэҥҥэ көрдүүгэ сылдьар, тоҕо диэххинэ сокуон биир хонугунан оҥоһуллубат буоллаҕа дии. Ону тоҕо биһитинник диибит, холобура ити кыттааччы этэригэр диэри биһи тылы ханнык барар омукка сокуон өттүн көмүскэбиллээх сөп. Онтон биһиэхэ сахаларга бу төрүччү олох дьиҥнээх хаамытыр баар диэн мааны эппиппит дии. Уонна олана тыл курдук харыстанар диэн. Биһи омук саха омугун тыыннаах хааллар бу титүөрүт буолла дии. Ол иһин ити сокуонунан харыстаныллан кэлэр көлүнэ битигэр тиэригэр ити хаамы улахан туһалаах буолуо этэ диэн итини баҕаран тураммыт рамочнай да буоллар бу бастакы сокуон Россия таһымыгар суох диэн Афанасий Семенович батта. Ханна даҕаны суох. Ол иһин ити оҥоһуллуута наһаа ыарахан этэ уонна мин санаабар оттон мэрэ аннык сытыы оһоҕо Ил Түмэн Ити Иван Лаврентьевич этэрэ кини били дьон санаата долгуйарын тиэрдэ саныыр буоллаҕа дии батта. Бытааннык үлэлиибит, түргэтэтиэхпит наада, государственный таһымҥа таһаарбыт буоллахпытына үлэбит, тылбыт барыта бииргэ хайдан баран иһиэхтээх. Ити сөпкө этэр. Итиннэ оттон ити маарын эппитим дии, туох ситиһиилээххин диэн. Онно холор биһи түмсэн үлэлиибит. Общественнай тэрилтэ, нэһилиэк дьаһалтата, тустаах министерстволар, депутаттар, ону наука үлэһиттэрэ. Биһиэхэ холобура бу бүгүн доктор наук, кандидат наук правлениебытыгар хас да научнай үлэһит бар. Ону итиннэ ити түргэтэтиир буоллахпытына түмсэн бииргэ үлэлиэхпит. Ону туһаайан этэбин бу нэһилиэк баһылыктарыгар, депутаттарыгар инне кыттыһыахтарын наада, туора турбакка. Бу ыйыталлар холобура хайдах туохтан саҕалыыбытый? Да? Билбэппин. Ол гынан баран бу кэнники ыйытыкка ити наадалаах диэтилэр бары. Ким да наадата суох диэбэтэ батта. Ол иһин холобура итиннэ нэһилиэк тугар таһымыгар дьаһалта уонна депутаттар күүскэ үлэлиэхтэрин наада. Биһи онно көмөлөһөбүт. Дьону күөттүүр, бат бу тугу биэрэрин ырдатан. Көрөөччү партиялар истиэҕиҥ. Алло. Алло. Үтүө кэһэннин. Үтүө боллун. Аха, Дьокуускай куораттан Изабелла Станникова эрийэн тиийдим. Аха, мин маннык диэн ыйыталаахпын. Биһиги аймахха төрүччүт бүк буоллаҕын 1800 сылтан саҕалаан баар гынан баран улахан илиискэ оҥоһуллубута сытар. Мин баҕа санаам диэн билиҥҥи көҥө электроннайын оҥотторуохпун баҕарабын, онно сөптөөх туох эрэ төрүччүнү оҥорор программа дуу или ханна оҥотторуохпун сөбүй диэн ыйытаары. Дьэ, ини Василий Борисович хоруйдуур буолуо да? Итиннэ биһиги бу иккис да сийиһинэн уонна ол иннинээҕи форумунан биһиги бастакы сылбыт сорукпут маассабас диэн этэ. Онтон билигин систематизация диэн буолбута. Ол систематизация сиэринэн биһиги ити древо жизни 5 диэн Дмитрий Киркинский Новосибирскай ити программист бэйэтэ манна кэлэ сылдьыбыта. Ол иһин ити биһи библиотекалар нөҥүө туох баар дьоннорбутун барытын Саха сиригэр бу биир цифровой программа древо жизни киириэххэйин диэн ити ыҥырыы боҕотун таһаара да сылдьабыт. Уонна ити библиотека үлэһиттэрэ үксүлэрэ итини билэллэр, нэһилиэктэрэ кэллэхтэринэ. Уонна оттон этэргэ диэри эһиги сайтка киирин, сайт Древо жизни 5 Дмитрий Киркинского. Ол онно ити программа бар, онно бэйэтэ сүрдээх үчүгэй инструкциялардаах, онно киирэҥҥит сүрдээх боростуой итиннэ 75 саастаахтаҕына бабушкалар ола 5 мүнүүтэ буолан бара үлэлээн киирэн. Эбэтэр библиотека да? Эбэтэр библиотекаларыгар. Ити систематизация, цифровизация. Өссө биир көрөөччүбүт санаатын истиэҕиҥ, билсиэҕиҥ, алло! Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэ. Эбэкэ тылыттан Дьулусхаан Баппаай кыттыһабын. Ыйыппыттара дуу, уоҕа дуу, хаҕа холбонно баа эһиэхэ ситимҥэ. Бастакы ыйытыым. Быйы төрүччүнү хаһар дьоннор сахатыйа сатыыр дьон буолуохтааххыт. Ону ити тоҕо эһиги сахалыы ааты-суолу төрүччүгүт киэнин ылыммаккаҕыт билиҥҥи атын омук аатын сүгэ сылдьаҕытый? Эбэтэр Ванька буола сырыттаххытына Нюча Ивана баһыйбыт Нюча Ивана орургуу көрүөҕэ сээн диэн оройбутуттан имэрийэ дуо дии саныыгыт дуо? Иккиһэ, ити билигин Саха сирин үрдүнэн Ньургун Боотурга өйдөбүнньүк туруоруу туһунан кэпсэтии бөҕө буола турар бассаап хонууларыгар. Онно маннык баар. Туох диэн. Өлүүн онно ыйытан көрбүтүм. Онно буккуллубуттара. Хайдах сарайдыыбыт диэн. Ньургун Боотуру. Олоҥхо диэн. Ити олоҥхо диэни төрүт үгэһи үөрэтээччилэрбит, ону кинилэр төрүт үгэһи үөрэтээччилэрбит диэтэ культура үлэһиттэрбит дииллэр. Итилэр буола били кыргызтар, хайсактар буола манаастарын былдьаһыдьар кэмҥэ бараннар сөпсүгүрэннэр тылынан айымньы оҥоттор ааспыттара чулуу аан дойду үрдүнэн. Ото олоҥхо диэн дьиҥинэн биһи олорон кэлбит олохпутун көрдөрөр. Былыр ол били сурукпутун-бичикпитин сүтэрэн баран олоҥхоһуттар диэн, олоҥхоһуттар биир курдук аныгы өйдөбүлүнэн историки диэн буолаллар. Хайдах олорон кэлбиппит туһунан. Оттон олоҥхоҕо кэпсэнэринэн, холобур ол Туйаарыма Куоба Таҥас курдат этэр туртайар, эт курдат бүлтэһэ кылбайар, бүлтэс курдат сириитэ дьалкыйар. Ити блондин кыыс этэллэр. Оттон мин курдук сырайдаах, харахтаах, тириилээх, баттахтаах уола хайдах төрү уола диэбэт буоллахтара дии. Оттон биһи төрүттэрбит сах-сахалар буолалларын бары билинэҕин. Хөп өйдөөтүбүт. Дэ итиннэ Сахалыы тоҕо ааккыт суоҕун диэтэр Итиннэ ол киһини хырай хараханньар диэн тоҕо оннук ааттааххын диэн мин санаабар сыыһа буолуо. Сыыһа буолуо. Миигин ийэм аҕам ааттаатаҕа диэн. Ана мин эһэм аатын сүгэһиллэбин. Эһэм аҕа дойду сэриитигэр охтон бу бэйэбит дойдубутун көмүскээн турда. Онон мин тус бэйэм ааттаахпын, суоллаахпын диэн. Оннук ээ. Өбүгэлэрим оттон эргистэр, күөрэгэйдэр, матаҕаннар диэннэр. Сиэннэрим эмиэ туспа ааттаахтар. Ону ол сахалыы да хайдах да ийэлэрэ аҕалара ааттыыр буоллахтара дии. Онон ол билигин тураммыт бу төрүччүнү үөрэтэбит диэн бары биир халыып ааппытын уларытар диэн мин сыыһа диибин. Хемическэй былаан олордохпут дии. Бары ол кэмҥэ эн төрүччүнү туһунан эттэххинэ этэргидир Онно билигин маннык быһыы тохтуур. Били төрүччүнү саха эрэ дьонун сэргэтин хайдах эрэ үөрэтэр курдук. Оннук буолбатах. Саха сирин, саха сиригэр олорор дьону сэргэни. Нууччалар да буоллуннар, сахалар да буоллуннар, кыра да хоту омуктар буоллуннар барытыгар Киэҥ хоҕостук өйдүөххүнэ. Киэҥ хоҕостук. Тоҕо диэтэххэ хааммыт туохпут буккуллан-буккуллан кэллэҕэ дии баччааҥҥа диэри. Хөп, үс сыллаах былаан диэн баар да холобура киһи өссө билигин тугу бу этиэн сөбүй? Инники былааннары, ыһыллар оруктары дьоҥҥо Биһиэхэ үс сыллаах былаан диэн буолбатах, биһи съезтэр иккардыларыныгар холобура бу билигин форум бэлэмниибит диэн. Ити форум бэлэмнии сылдьабыт. Ити форум тула бу билигин этэргэ диэри сүрдээх элбэх аҕа уустар билигин бэйэлэрин төрүччүлэрин оҥорон түмсэн аҕай эрэллэр сөп. Ол иһин бу форум кэлэр сииһи билэмниэ. Ити уже 2020 сылга этэбэт да буолар этэ быһа. Ити түөрт сылы кыайбах хаалла. Сыалбыт сорукпут план план курдук оҥостуохха сөп. Ол гынан баран бу съезкэ буоллаҕына бүтүн Саха сириттэн улуустартан делегаттар кэллэхтэрэ дии. Бэйэлэрин этиилэрин этэн турардаахтар. Онно ол туох киирбитин, ким тугу оҥоруохтааҕын суруллан турар. Ол иһин сүрүн вопроспут бу билигин Петр Васильевич эттэ холор дьону-сэргэни үөрэтиэхпитин наада бу аныгылыы ситимҥэ киирэллэрин. Библиотечнай система күүскэ үлэлиэн наада. Холобура, бу Бодойбоҕо бара сырыттым. Ону кэпсээтим, биһиэхэ бу библиотечнай система төрүччүнү хайдах үөрэтэрий? Эһиэхэ хайдах соһуйбуттар оннук буолар да. Аны бу Древо жизни библиотека программатыгар киирэн ону үөрэтэр. Ону сыалбыт соруку күүскэ үөрэтэн, онно бүгүҥҥү биэриибит хайдах условияны эбии тэрийэргэ диэн. Ити барын этэн аһарбыппыт холобур курдук Амма аһаатаҕай диэппит да оскуоланы кытта үлэ ыытар диэн. Оттон бу оскуола программатыгар маны киһи хардары киллэриин хөп дуо диэн эһиги ырытан көрбүт Министерствоттан кэлбит программанан эрэ оҕону үөрдэһэр таххана оҕо наадалааҕы ылбат. Онтон атын өссө баарды олох диэн баар. Онон хас биирдии оскуола учуутала ону өйдүү саныы сылдьан үөрэтиэхтээх оҕону оччоҕуна эрэ туһалаах буоллаҕына үөрэх. Бу билигиҥи бу холобура ыал сурук туһунан үчүгэй баайчыгычы ыйыттылар ол гынан баран. Туох эрэ диэн тыын диэн өйдөбүл баар. Тыын үөскүөхтээх. Бу төрүччүнү үөдүтэр тыын үөскүүрүгэр дьон учулуй таха пропагандистскай үлэ барыан наада. Үрдээх элбэхтик дьон эргитин кэпсэттэҕинэ оччоҕуна оннук тыын үөскээтэҕинэ, дьэ оччоҕуна хамсааһын бар. Ол үөскиилигинэ көдьүүс суох. Билигин биһиги үрүн сыырбыт турпут онно сылдьар. Хас биирдии киһи бу төрүччү наадалааҕын өйдүөхтээх. Онно төрүччүтүн үөрэтэ сатыахтаах. Ол боростойдук эмискэ баар буолан хаалбыт. Онно сүрдээх элбэх үлэ наада, бириэмэни онно ыытыахха наада. Онон биһиги бэйэбит тугу гынарбытын бэккэ билэбит. Итиэн былаан дьиҥҥибэт Биһиэхэ хас биирдии форумҥа бу холоруп форуммутун үчүгэйдик ыытаммыт бэлэмнэннэхпитинэ мириннэн резолюция ылыныллыаҕа. Ол иһигэр дьэ бу үһүс съеһи ыҥырыаххайын диэн бар буолуоҕа. Ол үһүс съеһи ыҥырыыга буоллаҕына Россия уонна Дальний Восток, то есть Сибирь и Дальнего Востока диэн ааттыаххайын диэн көрдөһүөхпүт буолуо. Ону уонна биһи бэйэбит сахалар диэн буолбакка атын субъектарын кытта хайастараммыт ити Сибирь өттүн бэлэмнэтиэ этибит сөп. Оччоҕуна бу саха эрэ биһиги дии инники түспэккэ эрэ Дальний Востоктун дьэ бараммыт бу Сибиирдэр аҕалтар этибит бары Ынааттан кэллэхтэрэ диэбэт дуо? Сөп. Дьэ, бу ити холобура суругунан эмиэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Араас санаа баар. Биир бэлитиэх хоһоп, вот эти аныгы кэм диибит, сыыппара үйэтэ диибит. Ити уһудургу хоҕус туохтар бааллар дии. Телеграм бот игин диэннэр дии. Баара. Итинникке ин холобура киһи тугу эмитэ кэлин оҥоруон сөп холобур. Туора бөлөх тэрийэн дуу. Телеграм бот оҥоһуллуон сөп. Оҥолоро боростуой. Телопсанан сыһыары өттүнэн эттэххинэ туубар оҥороххо сөп. Сөп. Аны устуга диэн устуга диэн бу туохха сытар. Холобура архивный документтарга сытар. Киһи били ол хааны илиилэринэн суруйаллар була. Араастаан суруйаллар. Аны холобура туох баар. PDF документ. Сөп. Маны ону файл reader диэннэн холобура хайыгын. Распознавание оҥордум бу борка эйиэхэ тахсан кэлэр. Ол текст компьютер, ол туох оҥоһуу хайдах баар гынан туттуон сөп. Онтон бу эргэ докуменнары холобура ону хатаммат. Ол ол ону хатар уустуга. Ону биһи ыламмыт сөптөөх ньыманы буламмыт бу архив докуменнарын холобура бу Петр Васильевич эппитин курдук маны бэчээттэн таһааран оҥордохпутуна, очону онон документ полный норуокка барар. Хайдах барсыга телеграм бот да буоллун, ол телефонда сыырыты буоллун, сайтта буоллун хайда баҕар разу барар. Яндекс платформа эмиэ худурга. Дин ол Ти платформа баар буолбутун кэннэ ол телеграмма бу эмиэ туох даҕаны устуга суох. Мин аата туох курдук. Бытта. Киһи ханна да барбат. Кэлэспэҕин арыйаҥҥын көрдүөххүн эрэ наада буолла. Көрөөччү кыттыар дииллэр истиэҕиҥ. Алло. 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 Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Туох этиилэр, санаалар бааллар? Бу Чурапчыттан Иван Петрович Пономаревченко дьаасэрийэбин. Биллим. Наһаа суолаах биир сэргээн истэ сытабын. Бириэмэ чугаһатынан быһаччы ыйытабын. Ити мин үөрэп 61 сыллаахха манныгы дьөппөҥҥө төрдүс кылааска үөрэппит уолум Ермолай Яшкирябин ыйытыытын халҕаан диэбит курдук төрүччүнү үөрэтиэрэ наада самый сэбиэскэй кэмҥэ биһи төрүт кыһаммат этибит. Холобур бэйэм аймахтарым түһүнэн түөрт альбом кинигэни оҥордум. Онно ити хааммай төрүттэр бүтүөтэ итэҕэйдэр сөбүлээбэт курдук тиип быһылаахынан баран туохха ити Мачанов туһунан дириҥ үөҕэнэн биһи сахалар Кэлии омуктарбыт туо Эллэй диэбиккэ дылы или төрүк олохтоох омуктарбыт итиннэ туох эрэ дьэтэ диэбэ диэмигин санаатын баҕалыс диэтин махтал. Кэлии омук диэҥҥэ олох төрүт сөбүлэммэт. Холобура, тоҕо биһиги автохтоннай диэн этэллэрбит олохтоох омуккун сөп. Холобура, 15 сыл, 15 тыһыынча дуу, хас тыһыланнара төрүт улахан томороон тоҥдор манна кэлиилэрин саҕана биһи сахалар дьаһадын миграциялаабыт дьоммут сөп. Ол гынан баран син биир бэйэбит эһэбит, бөрөбүт, ыппыт, куспут, ынахпыт, сылгыбыт курдук бу манна бэйэбит дойдубутугар бу биологически, физиологически, анатомически да диэн курдук сөп. Итиннэ адаптацияны барбыт буолан бу биһи бу манна тыыннаах бэйэбит дойдубутугар хааламмыт саха диэн оччолорго баҕар ааттаммаппыт эбит ол сөп урдустар дуу чэ аҕа улустара дуу дьиэ кэргэнинэн дуу или первобытный диэбит кэрачатан феодальнай балаһыанньа ол иһин биһи хантан да кэлбэтэх Үтүтүн Мачанов киэнир баар дии хас эмэ мөлүйүөнүнэн сыллар ыстата диэн этэ дуу хас сүүһүнэн сыллар тыһыынчалар кылыннараат манна бу саха сиригэр. дьоннор олорбут культурнай слойа баар дии, культурнай араҥата. Ол иһин буоллаҕына оччолорго манна кырдьык тото билигин көрүҥ дии бу туох этэй сүрдээх элбэх экваторга баар кыыллары бүөннөрү көйдөрө билигин саха сиригэр буолаллар. Итиннэ ити Ермолай Еремеевич эппитин биһи сөбүлээбэтибит сөбүлээбэтэбит түгэн буолбатах. Ити сыалбыт-сорукпут биһиэхэ бу докумуоннарга олоҕуран бэйэбит төрүпчүбүтүн оҥоруохтаахпыт диэн. Холобура, ону пропагандалыы иһиллэбит. Сахаларга номох диэн баар, оттон метрические записи церковные, оттон ревизские сказки, оттон перепись. Олору бу манна ол номохтон тиринэммит, холобура, ол туохтуур буоллахпыт. Бэйэбит төрүччүбүтүн оҥоробут. Константин Ильич, хас төрүччүнү оҥордум? Ыһыпыралар бааллар да? Хаһыстын? Биһиэхэ итиннэ кыайан эппэккин төһө оҥоһуллубутун диэн сөп. Ол гынан базе данных 205 тахатыынча киирэһэччэр. Персональных. Персональных, да, без персональных, ол ата персонально биирдии киһинэн киирэһэччэр. Биһиэхэ олоно холобура киһини олоно төрүччүн оҥорууга ити киһи майгытын, ити кини дьүһүнүн, характерын иҥин киллэрбитин чисто метрический данные бу холобура бу архив диэннэр төрөөбүтэ, өлбүтэ, оҕолоро кэргэнэ. Бүттэ. Бу манна чэ төрдүнчү барыһына ханнык сайт диэтигитий, хайдах урулларый диэн ити дьоҥҥо худургу тылынан быһааран биэриэхпит Биэх яту таха түт сайтыры тыыппата же. О архив сайта бар. Оссаны киһи туохтаах ханнык киирэр ону Тон холобура туохчан хаамай элбэх документ бу сыпра көһөрүлүбүт архив өтүнэн төттөрүчүт архивка бар, национальный архивка бар. Сайтыгар. Сайтыгар. Аны АИСалар диэн бар. Уонна платформа Яндекс поиск по архивам диэн бар. Икки икки суолунан киириэх көһөт. Антон Яндекс кине эттим будан судургу оны түргэн. Киһи туох диэн хуруйдаатаххарый? Худургуту били хуруйан көрдүүллэр дьон. Холобур, онно Яндекске киирдэххинэ Араспаанньаҕын аатын суруйуохун сөп. Эбэтэр нэһилиэк тугун аатын. Онон былыргытыр Яндекс поиск по архивам диэн көрдүүгүт интернетка ача сайтар тахсан көрөр. Оны бит тоҕо наһалбаҕа Яндекс этебит кинилер кинилер тугу билин. Илинен суруллубуту Оҥоһуу эй маннык бэчээттэн таһаарар. Ол оннукка биһи чугуйа сыппыра түнэтэх. Оны кирен көрөккө хөп хайдах онно үлэлиэхтээҕин, оны хайдах онун биһи Ол Яндекс сервис сказки уохтар. Бу аны хоруйбуттар бу холобура. Айыз ЛР киирэн үлэлииргэ сайтыгар улус үчүгэй пошаговый инструкциялаах диэбит. 15, 1916, 5, 5, 97, 1906 уһэтте хүрбэ этте тылларда биэрипистэри айыс нөҥүө онлайн үөрэтиэххэ син диэн бу холобура биир киһи атаабыт эбит. Эп онон аттарбыт даҕаны Биир киһи атаабыт буолла таһатыахтарын сөп. Ыччаттар эдэр ыччаттар Онон оттон билигин библиотекаларбыт олуһун диэн хайдан тураллар. Вот эти онон библиотекаларга тиийдэргит таҕанаттан үлэһиттэр эмиэ ыйан кэрдэн билиэхтэринэ буолла. Онон модельный модельный библиотека диэн билиэхтэр. Алта чүбэһит таһылаах перепись. Форум хаһан ханна болар диэбиттэр, этиннигэ диэн эттибит да. Онон чугаһыгар оттон эмиэ арааһаттан хонуннар хитимнэригэр көрүөххүт истиэххит. Бука диэн болҕомто туох бу тиэмэ хаалыа суоҕа. Дьэ онон түмүк ханааттан чэ бука диэн Афанасьевич эйини түмүктүөххэ. Төрүччүбүтүн билин, төрүччүнү үөрэтин, төрүччүнэн киэҥ туттун. Оттон киһи баҕатыттан туттаах туох барыта баҕарыахха эрэ наада. Ону киирэ хаһыстаххытына баҕа үөскээн таххар бэйэтэ. Ото би сайтарбытыгар киирэҥҥит үөрэниҥ, үчүгэйдик инструкцияны ааҕыҥ. Оччоҕуна эрэ кырдьык туох тахсар буолла. Түмүк тахсыа, үчүгэй түмүк. Оттон библиотекаларга дьон, убастабылаах көрөөччүлэр, библиотекалар бу өттүнэн күүскэ үлэлииллэр. Сайпыт именналары суруу диэн уонна бу древо жизни диэн эмиэ сыһыарыны интернеттан булан ылан туһаныахха сөп. Төрүччүгэ олох туркуттаммакка кытаатан үөрэтэн иһиҥ, бэйэҕититтэн саҕалаан, бэйэҕититтэн саҕалаан аҕаларгытын, эһэлэргитин, эбэлэргитин киллэртээн мунну бэйэҕит сыдьааннаргытын киллэрэҥҥит үөрэтэн иһин. Махтал бүгүн оту ыытыллар үлэ туһунан кэпсээбиккитэр даппыкытыгар быйыл былаан үгүс форум буолар, сыал-сорук элбэх, онон барыта санаа хоту буоллун. Күндү көрөрсө бүтүн төрүччүгүтүн билиҥ, үөрэтиҥ, чинчийиҥ, манан биэриибитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэн.